Cawˬ laˇ nawˬ. Naˆ beuꞈ naˆ kaˆ maˇ teˇ te toˇ leh k'o leh. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ a shaˍ g'uˇ nuˬ a yaꞈ a tawˍ maˇ te tawˆ ve leh. Awˬ ha tawˍ teˇ ca hk'awˇ leh maˇ cawˬ a. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ taˇ piˇ ve chaw ngaˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ taˇ piˇ a. Oˇ k'o taˇ ca hawˉ tawˇ hawˉ ca k'oˆ nawˬ. Chi hk'e ve kaꞈ yaꞈ ve meh ve k'o nawˬ. Ngaˬ k'oˆ lehˬ, cawˬ, chi k'o hk'aiˉ paˍ, chi k'o hk'aiˉ malaria. Chi ve oˇ hk'a te caweh ve awˉ k'aꞈ guˬ tehꞈ. Cawˬ, kaˇ laˇ miˬ ve diˇ htaˇ e. Chi ve awˬ maˇ hkawˇ k'o taˍ chehˇ hk'oˆ naˬ chehˇ piˇ a, teˇ pawˆ yehˇ k'o nyiˇ pawˆ g'a ve awˬ bon. Iˉ kaˆ kaꞈ hko dawˬ g'a ve. Aˉ hpiꞈ kaꞈ te leh g'a ve. Hk'e te chi ve kaꞈ kehˬ na e. Yaˇ. Oˇ hk'e te chi haˍ ve g'awˇ ve laˇ. G'uˇ suhˍ paˇ maˇ g'a htiˆ hk'awꞈ nawˉ paˇ ceh htiˆ ve. Aˉ chehˇ g'a e g'a suh g'a paˇ suh. Ngaˬ paˇ oˬ, k'awꞈ chehˇ ve le a te k'o laˇ. Teˇ g'aˇ laˬ, teˇ naꞈ suh k'o teˇ naꞈ ponˬ ve leh. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ k'oˆ leh chaw hpehꞈ gaˇ k'o nawˬ. Kaˇ chehˇ liꞈ k'oˆ te maˇ k'aˉ maˇ laˇ. Chaw g'uˇ a kaꞈ k'awꞈ nyi ve k'o lehˬ, teˇ hpaˍ kaꞈ chaw g'uˇ yoˬ, nyiˇ hpaˍ kaꞈ chaw g'uˇ yoˬ. สัญญา ไม่รอก็จะรอ Saˉ yaˇ teˇ g'aˇ leh caˬ lawˇ caˬ lawˬ e ve ceˇ. Oˇ, caˬ cuˇ ciˇ awˬ mvuhˇ miˬ yaˇ nehˬ mvuhˇ guˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'ai te ve. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo leh boˆ ca boˆ kaꞈ laˬ ve ceˇ. ไป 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 ใคร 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 เธอ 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 ไป ไป ไหน ไป ไป แผ่นดินสวรรค์ Chaꞈ tuˬ maˇ mehˍ, chi ve lehꞈ tuˬ mehˍ. Nyi ma shiˍ class teˇ tiˉ taˍ ve laˇ. Nyi ma shiˍ class teˇ tiˉ taˍ ve laˇ. Oˇ hk'e ve k'o na nyi geh oˇ teˇ maˬ. Geh htawˇ a daꞈ hkuiˬ te gu hk'e oˇ teˇ peuˬ zuhꞈ shaˍ k'oˆ maˇ te. Ha hui oˇ meuˇ meuˇ. Ha baˬ chaˇ-oˬ. Yehˬ ve teˇ te leh vaꞈ hpehꞈ awˬ ve awˬ k'oˆ nawˬ mehˆ. Mawˇ k'awꞈ hawˉ caˇ la htaˇ gaˬ ve a maˇ g'uiˬ caˇ-oˬ. Ha baˬ caˇ-oˬ. Nawˬ maˇ caˇ k'o ngaˬ caˇ-oˬ. Ngaˬ caˇ yoˬ mehˍ. Teˇ g'awˆ tehꞈ, teˇ g'awˆ tehꞈ. A lo nawˬ k'oˆ kaꞈ, k'oˆ hk'e ve k'o mawˬ k'o a daꞈ nawˬ k'oˆ baꞈ caˆ lawˬ k'oˆ lawˬ hk'e. Ngaˬ g'aꞈ g'a te cawˇ lawˬ k'oˆ na vaꞈ-oˬ nawˬ mehˆ. Na vaꞈ hk'a lehˬ chehˇ la ca vaꞈ laˬ-oˬ. Mawˇ hk'e g'awˆ gu mehˍ, ca vaꞈ laˬ k'o hk'aw puiˉ a ve mehˍ. Ca vaꞈ ca naˉ k'awꞈ laˬ k'o hk'aw puiˉ jaˇ ve mehˍ, yawˇ k'ehˬ uiˍ jaˇ nawˬ kehˉ kaꞈ k'awꞈ uiˍ ve. Aˬ teˇ hkui nawˬ caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ teˇ caˇ peuˬ puiˉ a k'oˆ ma. A shu yawˇ mvuhˇ yawˇ hk'a lehˬ a shaˉ mehˍ shu a hk'aw taˇ ca k'oˆ mehˍ. Awˬ chawˇ a yaꞈ nyi mehˍ, mvuhˇ g'uˬ la paˍ kaꞈ a mawˬ k'oˆ ma. Yoˬ le awˬ chawˇ na vaꞈ-oˬ. Gawˬ caꞈ k'oˆ ma yaꞈ nyi mehˍ shu oˇ liꞈ hpu henˇ leh oˇ bon hkawˇ teˇ na chehˇ naˍ mawˇ kaꞈ a g'a hawˇ k'o e. Ca vaꞈ laˬ ve yoˬ. Zuhꞈ mvuhˇ g'uiˬ caꞈ teˇ hkui zuhꞈ cawˇ naˍ k'oˆ e. K'oˆ le ce lo k'oˆ ma. A yoˬ mvuhˇ g'uiˬ jaˇ-oˬ le ngaˬ kaꞈ a ciˉ yaꞈ yoˬ. Chi hk'e le a laˬ e. Bon ca leh shiˉ fiˍ. Oˇ, yaˇ nehˬ mvuhˇ k'oˆ liꞈ hpu hk'e te a cuˇ ciˇ a. Maˇ te ve le. Nyi taˇ kuˬ le ne. Teˇ g'aˇ hk'e k'o k'o teˇ g'aˇ loꞈ e a. Shaˍ k'oˆ chaw, yawˇ mvuhˇ g'uiˬ jaˇ k'o mawˇ hawˇ jaˇ e leh. A shu maˇ yaˇ shu haˉ. Oˇ neˆ mawˇ cawˬ sheˍ oˇ nyi chaw kaꞈ a mawˬ ve awˬ haˉ k'awꞈ yaꞈ sheˍ awˬ cawˇ. Yaꞈ sheˍ yawˇ mvuhˇ g'uiˬ jaˇ k'o. K'ai a shu a chaw yaˇ k'o. Nawˬ tcuh bvuhˆ ngaˬ caˇ bvuhˆ. A shu maˇ yaw caꞈ. A te la. Ca te maˇ g'a le haˍ g'awˇ yaˇ. Teˇ maˇ chaꞈ k'o a shu maˇ yaw la. Shu caˇ kaꞈ nyi shu te kaꞈ taˇ nyi. Oˇ, k'o teˇ k'o mehˍ naˇ vaˬ-oˬ, naˇ vaˬ-oˬ. Awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ ce, awˬ ve caˍ vaˬ naˇ lo k'o, taˇ k'awꞈ lo nawˬ mawˇ hk'aw caˇ nehˇ maˇ mawˇ hk'aw caˇ peuˬ law k'oˆ ma. Awˬ nyi, awˬ nyi, awˬ nyi, maˇ mawˬ ve awˬ nyi yawˇ hk'aw caˇ chehˇ tuˬ nyi hk'aw caˇ chehˇ ve. Mawˇ hawˇ yaˇ, mawˇ yaˇ miˬ toꞈ ve. A te kuˬ e k'o, oˇ, chi chaw maˇ hk'aw la ve law. Taˇ naˉ ca kuˬ e. Shu mawˇ hk'aw ve laˇ, yaꞈ miˬ toꞈ ve laˇ. Nawˬ kanˉ te haˉ te law cawˇ kaˬ lo caˍ vaꞈ lo shu mawˇ hk'aw caˇ ve, ngaˬ mawˇ hk'aw caˇ ve, haˉ te hpehꞈ la. A shu le shu mawˇ hk'aw ve ngaˬ yaꞈ taˍ lo taˇ kuˬ sheˍ ngaˬ-oˬ. Pawˇ le nawˬ hui a ceuˬ peuˬ leh a cuˇ ciˇ hk'a-oˬ, mawˇ hawˇ cuˇ a ve a ma te ve le. A ciˇ ciˇ. Chaw maˇ hk'aw leh yaꞈ k'o chi maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aw hk'aw k'o shi hpehꞈ chaw k'aꞈ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ shaˍ hk'aw chaw te leh oˇ nehˆ maˇ cawˬ k'o nawˬ teˇ maˬ oˇ nehˆ kuˇ a ve leh k'o haˉ te kuˇ. Chaw nyi maˇ hk'aw leh hpehꞈ maˇ hpehꞈ a ve. Hello. Taˍ nu laˇ. Taˍ nu chaw chi, a ciˉ ce hk'aˇ lo haˉ te, teˇ peuˬ haˉ te la sheˍ. Yaꞈ nyi chaw ngaˬ awˬ taˍ pehˇ htaꞈ mawˇ hawˇ cuˇ leh chaw hk'awˇ paˍ hk'awˇ mawˇ hk'awꞈ mvuhˇ hk'awˇ caˇ ve law k'oˆ ve. A ciˉ ce hk'aˇ haˉ te la, haˉ te la, a ciˉ ce hk'aˇ. A shu mawˇ yaw caˇ kaꞈ maˇ hk'awˇ. Haˉ te la, haˉ te la. Chaw hk'awˇ paˍ, chaw hk'awˇ paˍ shu hk'awꞈ mvuhˇ hk'awˇ caˇ ve law. Mawˇ kuiˬ sheh ceh hpehꞈ. Haˉ hpehꞈ, haˉ hpehꞈ, haˉ hpehꞈ. Chaw hk'awˇ chi. Nawˬ hui hpehꞈ tuˬ ve a shaꞈ kaꞈ maˇ hpawnˬ g'a ve le. Ngaˬ maˇ hk'awˇ maˇ hk'awˇ k'oˆ chi kaꞈ laꞈ htaˇ cawˬ laˇ. Chi ma le. Chi laˇ. Chi yawˇ yaˇ paw leh yawˇ behˇ maˇ g'a leh ngaˬ behˇ taˍ piˇ ve. Oˇ, shu mawˇ hk'awˇ caˇ nawˬ. Haˉ hpehꞈ, awˬ taˍ pehˇ haˉ hpehꞈ. Chaw ceh hpehꞈ. Hk'e te chaw taˇ hpehꞈ chaw. A shu hpehꞈ k'o a shu hpiˇ mehˍ. Suhˉ dehꞈ paˍ la k'oˆ sheˍ ve. Suhˉ dehꞈ paˍ la k'oˆ piˇ sheˍ ve. Nawˬ ngaˬ ehˍ te k'oˆ laˇ. Ngaˬ ehˍ te k'o nawˬ lehˬ sehˉ ve yoˬ. K'oˆ k'oˆ lehˬ. Ngaˬ suhˉ dehꞈ paˍ la ve mehˍ. Hk'aˇ ngaˬ fehˆ ngaˬ maˇ k'oˆ. Suhˉ dehꞈ paˍ la ve mehˍ. Hpaw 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 hpaw, teˇ g'aˇ le le hpaw. Suhˉ dehꞈ piˇ a yoˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Chi mehˍ a shu le. Paˍ bon ciˇ yoˬ. Paˍ bon ciˇ. A ma te teuˇ le nawˬ chaw. A ma le ciˇ. A co co yaˇ nehˬ mvuhˇ g'uˇ hk'e leh awˬ yaꞈ k'aw k'aˉ g'awˆ g'a. Chi maˇ chehˇ laˇ. Nawˬ chi shu mawˇ teˇ hk'awꞈ ca chehˇ ve leh k'o, nawˬ a shu k'oˆ laˇ ve le. Naˬ hk'oˆ k'awꞈ e. Awˬ shehˍ maˇ chehˇ a ve. Maˬ htaˇ ehˉ laˇ. Naˬ duˇ behꞈ. Maˬ htaˇ maˇ heˆ teˇ shu. Nawˬ ngaˬ maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ yawˇ a dawˇ cawˇ laˇ k'oˆ te ve. Yaꞈ a dawˇ cawˇ k'o lehˬ, nawˬ tawˇ yaw ve a ciˉ shaˍ tiꞈ te sheˍ mehˍ, a ciˉ hehnˇ jaˇ law. Oˇ, nawˬ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e teˇ te chehˇ ve law. Nawˬ te ve chi yehˬ hkuiˉ dawˬ taˆ ve laˇ. A vuˇ pui laˇ. Awˬ taˍ pehˇ, awˬ taˍ pehˇ, liꞈ hkawˇ nyi a sheˍ, a htoꞈ ma k'oˆ a leh naˬ, chi hk'e ve chaw hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve leh naˬ. Ngaˬ chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ jehˬ k'oˆ liˇ laˬ. K'oˆ daꞈ ngaˬ. Nawˬ maˇ heˆ, nawˬ suhˉ cehˬ paˍ law. Maˇ k'oˆ ve naˉ. Paˍ puˇ chi hk'e chi mehˍ. Teˇ g'uˬ tehˆ a tawˆ la-oˬ. Taˇ htawˇ, taˇ htawˇ. Chi behˇ chehˇ ve. A ma ve le chi. Yawˇ yaˇ g'uˇ leh behˇ lehˇ ve. Chi hk'e k'oˆ ve, laꞈ k'oˆ, mawˇ hawˉ paˍ laꞈ k'oˆ daꞈ. Chi maˇ shaꞈ te ca hk'e maˇ heˆ k'o, chi chaw hk'awˇ paˍ lonˉ a k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve naˍ. Nawˬ yawˇ G'uiˬsha mawˬ leh chi teˇ taˇ bon kaꞈ biˇ-oˬ ve a. Shu mawˇ hk'awˇ caˇ leh k'ai kaꞈ biˇ-oˬ ve a. Hk'aˬ hk'e le nawˬ laꞈ htaˇ maˇ hk'awˇ caˇ ve, chi nyi e. เธอไม่ยุติธรรม ฉันยุติธรรม Kehˬ chi hk'e cawˬ ve k'o, ngaˬ maˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ lehˬ hteˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. A sheh htaˇ teˇ k'o heˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, ngaˬ lehˬ, yaˇ nehˉ mvuhˇ g'uˇ lehˬ hpehˇ kaꞈ k'o a tuˬ suh a. Oˇ k'ai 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 leh hk'e taˇ hkuiˇ gaˬ leh awˬ meuˇ jaˇ laˇ k'oˆ leh, hk'e te leh oˇ shu mawˇ hawˇ a chehˇ laˇ k'o, mawˇ hawˇ a ve chaw shu zuhꞈ law k'oˆ ve yuˬ caˇ leh shu naꞈ k'oˆ piˇ a dawˇ leh, yawˇ taˇ hkuiˇ k'oˆ piˇ k'o shu miˇ shu yaˇ gaˆ ve k'oˆ la ve. Maˇ heˆ, maˇ heˆ taˍ, chaw hk'awˇ paˍ chi heˍ puiˉ jaˇ ve mehˍ, taˇ ca na mehˍ. Suhˉ jeˬ paˍ-oˬ, hk'aw puiˉ jaˇ leh heˍ kaꞈ heˍ tsuhˍ jaˇ ve mehˍ chi hpaˇ. Hk'aw ve maˇ k'oˆ mehˍ, ngaˬ yuˬ caˇ ve naˍ. Hk'aˬ hk'e le nawˬ hpu baˬ peꞈ laˇ ve yuˬ caˇ ve. Hk'aˬ hk'e le, nyi hpu teˇ baˬ a mawˬ laˬ htaˇ hk'aˬ le nawˬ. Suhˉ jeˬ paˍ-oˬ, suhˉ jeˬ paˍ nawˬ ha k'oˆ piˇ mehˍ chi hpaˇ ngaˬ mawˇ hk'aw maˇ shaiˍ laˇ-oˬ g'aˇ hpehꞈ taˍ. Mui tcuh cawˇ leh k'oˆ ve chaw chi a, chaw hk'awˇ te a leh chi hk'e te huˉ a leh naˬ uˉ te ve chi a. Maˇ g'a k'ai peꞈ laˇ. Mui, mui. นั่งลง Mui, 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 mui. นั่งลง เดี๋ยวนี้ นั่งลง เร็ว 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 Ngaˬ hk'e taˇ te k'oˆ. เร็ว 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 Ngaˬ maˇ heˆ maˇ k'oˆ g'a. Oˇ, nyi shu chi ma ma mawˬ a. Awˬ lonˉ caˬ lonˉ g'a mawˬ a. Hk'e cawˬ k'oˆ ve, suhˉ jeˬ paˍ-oˬ. Ha k'oˆ a nyi. Ngaˬ awˬ leh meuˇ tawˇ teˇ hkawˇ yawˇ g'a. Ngaˬ shawˉ naꞈ 12 naˍ liꞈ suh k'o, nawˬ shawˉ 1 naˍ liꞈ suh tuˬ yoˬ. A ciˉ pa taw leh, aˬ ma teˇ ko chehˇ leh k'o, nawˬ mehˆ mehˆ shiˍ k'awꞈ k'ai te k'o, maˇ shiˍ chi paˍ leh mehˆ k'awꞈ k'ai. Cawˬ k'oˆ ve, ha k'oˆ ha k'oˆ, suhˉ jehˬ a yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, hteꞈ k'oˆ a. Ngaˬ pa le, taˇ chehˇ maˬ htaˇ e-oˬ. Ngaˬ pa le, ngaˬ pa le awˬ shiˉ awˬ ka hk'a peu-eˬ peꞈ aˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ taˆ la ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa peꞈ aˉ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ maˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve, oˇ ve hk'e shiˍ yaw k'oˆ ve shiˍ yaw. Shiˍ yaw te te k'awꞈ shiˍ nawꞈ leh shaˉ leh ve kawˇ ve vawˇ ve tehˆ ve a. Shiˍ yaw cawˬ k'o nawˬ aˬ ma te shu mawˇ hkawˇ caˇ-oˬ. Chaw chi hk'e ceh teˇ taˇ k'oˆ peuˬ shiˍ maˇ k'oˆ peuˬ shiˍ gaˇ. Shu k'oˆ ve hk'a dehꞈ na k'oˆ kaˇ leh tuˬ mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, naˆ tawˇ naˆ hkeuꞈ taˍ. Hk'e cawˬ shiˍ yaw cawˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw ceh g'a te caˇ ve k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve hehˉ dawˇ leh, oˇ, ngaˬ ve awˬ hpui tehꞈ duˇ tuˬ k'o, oˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ lo duˇ tuˬ a ve k'oˆ ve. Chaw g'uˇ yoˬ. Nawˬ kaꞈ chaw g'uˇ yoˬ. Nawˬ kaꞈ g'uˇ k'o nawˬ kaꞈ g'uˇ. Nawˬ chi a suh kuiˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw ceh g'a te caˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve chaw naˬ g'a, venˇbaˆ cawˬ ve chaw g'a caˇ nyi cawˬ naˍ. Suhˉ jehˬ paˍ k'oˆ leh k'aꞈ jaˇ law. Ngaˬ hui a shu teˇ g'aˇ le venˇbaˆ maˇ cawˬ ve laꞈ sheh chiˇ a nyi. Oˇ, nawˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ naˇ. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ mehˍ. Maˇ taˇ te le, nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve. Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve suhˉ jehˬ paˍ ve awˬ hoˉ teˇ awˬ miˇ ma teˇ ngaˬ hk'aw ba te te. Venˇbaˆ k'o chi g'a. Maˇ heˆ nawˬ, venˇbaˆ chi hk'e nawˬ, venˇbaˆ awˬ suhˍ laˇ. Shu a mawˬ ve aˬ. Chi hpaˇ naˬ shaˍ naˉ jaˇ cawˇ nehˬ te leh. Chi k'o yehˬ venˇbaˆ shu miˇ shu a kaˇ ve kaꞈ venˇbaˆ. Yuˬ laˇ. Shu mawˇ hk'awˇ ve kaꞈ venˇbaˆ. Maˇ hk'awˇ hk'awˇ ve kaꞈ hk'awˇ ve hk'awˇ ve k'oˆ paˍ kaꞈ venˇbaˆ. Hk'awˇ a ve caˇ kuiˬ ve kaꞈ maˇ hk'awˇ maˇ hk'awˇ k'oˆ paˍ kaꞈ venˇbaˆ. Ngaˬ oˇ hpehꞈ ve nawˬ k'o venˇbaˆ k'o venˇbaˆ taˇ lo, oˇ ve na nyi maˬ htaˇ a mawˇ hawˉ paˍ. Ngaˬ teˇ k'o mawˇ hawˇ le le. Ngaˬ mawˇ hawˇ laˇ leh, chaw teˇ g'aˇ tiˉ pehˍ jaw ve k'oˆ ma, venˇbaˆ cawˬ naˍ a cawˬ naˍ tiˉ k'o a shiˍ k'oˆ ma, suhˉ jehˬ paˍ-oˬ nawˬ. Chaw g'a tiˉ pehˍ jaw laˇ nawˬ hk'e laꞈ sheh g'a. Tiˉ pehˍ jaw ve yoˬ k'oˆ ma, ngaˬ mawˇ teˇ hk'awˇ caˇ laˇ leh le yoˬ. Hk'e le nya, laꞈ sheh. Chaw naˉ meuꞈ k'o taˇ tehꞈ nyi nyi suhˍ k'o, na nyi oˇ teˇ g'aˇ chi k'ai pun lonˉ hpu ve a. Ngaˬ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve awˬ to hawˇ caˇ teˇ yoˬ k'o, venˇbaˆ cawˬ nawˬ k'oˆ hk'e ve awˬ shehˍ ma daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te k'o hk'e k'oˆ leh hk'e tuˬ a. Oˇ na nyi oˇ maˇ yaˇ te oˇ paw liꞈ a loˉ a, maˇ k'a peu chuˬ tuˬ ve a. Ngaˬ awˬ paw liꞈ le, ngaˬ awˬ hpu baˬ peh jaˇ leh, meh htawꞈ ehˉ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma. Meh htawꞈ lonˉ miˬ loˍ a miˬ naweh k'oˆ ve le, oˇ ve kaꞈ cawˬ ve baˆ. Nawˬ lehˬ miˬ naweh miˬ naweh ceh cawˬ sheˍ. Ngaˬ lehˬ miˬ ka neˉ cawˬ sheˍ. Nawˬ lehˬ miˬ loˍ a miˬ naweh ceh. Chi kaꞈ venˇbaˆ yoˬ, maˇ te ngaˬ hpehˇ-oˬ hpehˇ-oˬ. Ngaˬ k'o le laiˉ g'aˇ gaˬ ve bawˆ baˬ ve, shu tiˉ pehˍ ve k'o ngaˬ. Shu bawˆ laˇ, bawˆ laˇ. Shu bawˆ ve yoˬ. Shu bawˆ ve laˇ. Bawˆ suh ve, bawˆ pehˍ ve naˉ. Pehˍ mehˆ pehˍ lo. Chi kaꞈ leh chi kaꞈ k'aˉ heˆ neˬ chaw daꞈ yaꞈ. Teˇ taw pehˇ kaꞈ ca taˆ paˍ hk'e ve a. Nawˬ venˇbaˆ cawˬ laˇ? Cawˬ ve yoˬ, venˇbaˆ teˇ. Maˇ le. Awˬ suhˍ mawˇ taˇ hk'aw ceh yoˬ. Ngaˬ lehˬ hk'aw caˇ maˇ k'oˆ shiˍ caˇ teˇ k'oˆ sheˍ nyaˇ. Ngaˬ hpehˇ a loˍ ve hk'e k'o, maˍ yaˇ-oˬ, maˍ yaˇ-oˬ. Hpehˇ piˇ mehˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve law. Venˇbaˆ maˇ cawˬ law chi hpaˇ. Hk'aˬ hk'e te cuˇ ve heuˆ laˇ vaˬ. Cehˬ yaw shi kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o naˉ maˇ hkeuˆ-oˬ. Venˇbaˆ cawˬ laˇ? Cawˬ. Hk'a peu-eˬ k'oˆ-e. G'a te k'oˆ-e, cawˬ laˇ? Cawˬ ve. Shaˍ g'a ve hk'e lo taˇ te-a. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. A shaꞈ hk'aw chaw k'aꞈ leh chi hpehꞈ. Jawˇmawˇ k'oˆ leh k'aꞈ ve vaˬ. Chaw tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ hk'e na na hkawˇ-a. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ laˇ? A shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Shu vaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ yuˬ-a. Oˇ a nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yawˇ suh laˇ leh oˇ k'oꞈ e-oˬ. K'oꞈ leh oˇ. Oˇ mvuhˇ naw ma k'oꞈ e-oˬ. Miˬ shuˆ laˇ. K'oˆ k'oꞈ e ve yoˬ. K'oꞈ e ve chi peuˬ leh, a k'awꞈ yaꞈ la leh. Yaꞈ la ve ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ k'o yaꞈ la ve ceˇ. Ceˇ taˇ k'oˆ e yaꞈ la ve yoˬ k'o. Yaꞈ la ve yoˬ. Ceˇ a ne nawˬ ve a. A shaꞈ hk'aw caꞈ hk'a pa lo. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ heˆ laˇ? Yoˬ. A menˍ k'o. A menˍ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ shu aꞈ te nawˬ juˆ k'o, yaˇ awˬ nawˬ k'awꞈ yoˬ, yawˇ kaꞈ venˇbaˆ paˍ lonˉ yoˬ. Chi teˇ moˍ ngaˬ venˇbaˆ e k'oˆ te k'oˆ ve te ngaˬ hpehꞈ ka ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yaˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ nyi gaˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ, peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo tawˇ ehˉ k'o taˆ k'oꞈ yoˬ. Teˇ nyi k'o tawˇ ca k'oꞈ e chi laˇ tuˬ ve, nawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpawˇ laˇ. Chi ma a yiˍ jaˇ mehˍ le. Laꞈ sheh htaˇ, a ca leh bawˆ ma te maˇ ve le k'ehꞈ taˇ k'o, maˇ te laˇ mawˬ le hkui taw peh. A ma awˬ lawn le a shehˍ le yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ kaꞈ paˆ ve a. Oˇ hk'e taˇ k'oˆ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai lo tuˬ ve yaꞈ k'aw yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw htaˇ chaw k'ai mehˍ le htaꞈ nawˬ oˉ hk'oˆ pa-e, saˍ hpa law-e hk'oˆ hk'aˇ, hk'aˇ awˬ hk'oˆ kiˬ, hkui taw peh teuˬ pa-e, pa tu hk'oˆ hk'aˇ-oˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yehˬ miˉ hoˆ a laˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpaw maˇ g'a. Miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw htaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le lo loꞈ e a veuˬ. Laꞈ sheh caˆ la ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ, nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ. Chi kaꞈ hkui taw peh lonˉ jaˇ. Hk'e k'oˆ a chaw, venˇbaˆ hpehꞈ taˍ ve vaˇ ngawˬ taˇ k'awꞈ te. Teˇ hpaˍ k'o chaw venˇbaˆ hpehꞈ puiˉ jaˇ le. Chaw paˉ k'o hpehꞈ laˇ ve k'oˆ te, chaw paˉ k'o vaˇ gaˇ laˇ. Chi hpaˇ ve yaˇ shiˍ. Hk'aw teˇ maˬ k'a nawˬ k'ai g'aˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve lehˬ, pehˆ te-oˬ, saˍ kaˍ teˇ nyi gaˬ k'o ehˍ. Hk'e taw pehˬ sheˆ shuˍ taˆ k'oꞈ ve nawˬ hui ve a to a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve co ha shaˍ hk'a tiˉ suh. G'uiˬsha ceh k'oꞈ e tuˬ nawˬ po hpawˇ laˇ. Ngaˬ e aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ pa ceh duˇ tuˬ aˉ ve shaˉ hk'a cheˆ, k'awꞈ tcuhˉ ceh ngaˬ duˇ tuˬ aˉ ve. Hk'e te shaˉ hk'a piˇ oˇ hk'a tcuhˉ pehꞈ suhˍ leh hk'e awˬ caˇ ngaˬ e oˇ ca nawˬ piˇ leh ehˍ. Teˇ nyi k'awꞈ ceh tiˉ yaꞈ nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve co ha a yiˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo, paw sha hpehꞈ sha leh g'a chehˇ tuˬ k'o, cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaˇ, nawˬ awˬ to ceh nawˬ yehˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a-oˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ leh dawˇ nyi G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ co ha paw nyi hk'aˇ suh awˬ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, nawˬ ve co ha shawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ hehˉ le. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve hteˇ ve cawˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˇ ceˇ. Loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ tiꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Awˬ hpfuhˇ leh dawˇ nyi G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ co ha paw nyi hk'aˇ suh awˬ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, nawˬ ve co ha shawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ hehˉ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, shaˍ hpehꞈ shaˍ leh g'a chehˇ tuˬ po. Cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaˇ, nawˬ awˬ bon ceh nawˬ yehˇ leh, G'uiˬsha bon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a-oˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ leh dawˇ nyi G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ co ha bon nyi hk'a suhˍ awˬ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, nawˬ ve co ha shawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ heˆ le. Awˬ hpfuhˇ leh dawˇ nyi G'uiˬsha ve yaˇ chi cuˬ hk'a cawˬ, nawˬ co ha bon nyi hk'a suhˍ awˬ laˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, nawˬ ve co ha shawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ heˆ le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'o, te ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ ve co ha htaꞈ k'awꞈ laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ laꞈ sheh htaˇ laˇ le, a htaꞈ laˇ mvuhˇ naw mvuhˇ k'awꞈ k'oˆ-e. Yaꞈ e leh maˇ te k'o huˉ-a-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ mehˆ nyi, awˬ leh meuˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Aˬ miˍ teˇ hkui k'o, miˬ va keuꞈ, miˬ va taiˍ, miˬ va ceuˬ, miˬ va leuˆ, va leuˆ htaˇ laiˬ, va leuˆ htaˇ na. K'ai maˇ g'a leh geh nyi. Yehˬ k'a taˍ ve lehˬ, maˇ chehˇ ธรรมดา leh ธรรมชาติ haꞈ leh hui aˬ htawˇ teˇ pawˆ pawˆ k'o chaˍ raˆ hteuˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o laꞈ tsuhꞈ peuˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o miˬ suhˍ tuˉ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ k'o aˉ hpiꞈ leh leh ve aˬ miˍ shaˉ k'oˆ caˇ ve, beuꞈ puiˉ ve, vaˇ la puiˉ ve, yaꞈ nyi hui lehˬ shawˉ taˇ baˬ-oˬ leh hk'e gaˬ kaꞈ yeˬ piˇ, yehˬ k'a yeˬ k'o hk'aˆ yeˬ ve, hk'aˆ yeˬ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve te g'a ve yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ laˇ. Daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ maˇ dawˇ nyi cawˬ ve awˬ cawˬ htaꞈ, chi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ mawˬ leh nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ sheˍ-oˬ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ mawˇ heuˆ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ shawˍ le. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ nawˬ nyi ma dawˇ chehˇ peuˬ laˇ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, haiˬ chaiˇ htaꞈ maˇ daꞈ taˍ shehˍ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, deˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yoˬ ne. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ lo meh. Teˇ nyi paw jaˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ a lo ve htaꞈ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ a le. Teˇ geh yehˬ k'a taˍ tuˬ, nawˬ nyi ma nawˬ cheꞈ poˬ laˬ. Yehˬ k'a taˍ ve kanˉ chi lehˬ, shaˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e, te daꞈ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, htaꞈ yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yaweh le. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ lo mehˍ. Teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ a le. Shu hk'e ngaˬ maˇ paw shaˍ htawˇ, nyi ma maˇ lo mehˍ. Teˇ nyi pawˆ teˇ nyi g'a caˇ-oˬ k'o, yaꞈ piˇ a lo, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, nyi ceuˬ teꞈ ve maˇ heˆ leh, teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw ga daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ a le. Teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aw teˇ geh heuˆ daꞈ leh miˇ yaˇ hu a veuˬ. Yehˬ k'a taˍ ve lehˬ chi yoˬ. Nyi ceuˬ a shaꞈ maˇ teꞈ, hk'aˬ ma paw sha, hk'aˬ ma nawˬ hpuˆ cawˬ, hk'aˬ ma yaˇ cawˬ a. Teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ g'aˇ shiˍ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ teˇ pawˆ k'a sha, k'o nawˬ k'a g'awˇ k'a. Shaˉ lehˬ la yoˬ le. Iˉ kaˆ teˇ hkeh chaw a g'a dawˬ. Iˉ kaˆ yoˬ a. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyi nyi kaꞈ g'a chehˇ htawˇ le, cehˇ chi hk'aˆ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpfuhˇ a mawˬ daꞈ leh, teˇ geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ ve, shawˉ pawˍ g'a awˬ hpawˇ hpaˇ daꞈ ve lawˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ve. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mawˬ, miˬ g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, a hpeuꞈ mehˍ suhˍ cuˇ ceˬ hk'a lo g'a hpuˇ daꞈ ve, teˇ geh liꞈ hkawˇ heˆ ve, teˇ geh bon hkawˇ na ve, nyi ma shiˍ hk'aw leuˉ maˇ g'a taˍ-oˬ hehˉ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, a caˇ ve bon k'oꞈ-e yoˬ mehˍ. Bye bye. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Facebook hk'aw tawˇ yaw daꞈ-a mehˍ. Neˇ hk'awꞈ bon peuˬ lonˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ-a. Teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw bon lawˬ daꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mawˬ, miˬ g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ, a hpeuꞈ mehˍ suhˍ cuˇ ceˬ hk'a lo g'a hpuˇ daꞈ ve, teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a ve, teˇ geh bon hkawˇ na ve, nyi ma shiˍ hk'aw leuˉ maˇ g'a taˍ-oˬ hehˉ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, ceˇ maˬ ve lo k'oꞈ-e yoˬ mehˍ. Bye bye. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw tawˇ yaw daꞈ-a mehˍ. Neˇ hk'awꞈ ceh taˇ bon peuˬ lonˉ htaˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw bon lawˬ daꞈ mehˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, shawˉ pawˍ k'o ve yoˬ mehˍ. A lo, mvuhˇ htoꞈ miˇ ceh ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw tawˇ yaw daꞈ mehˍ. Neˇ hk'awꞈ yaˇ nehˬ mvuhˇ kuˇ lehˬ hpiˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpuiˇ daꞈ tuˬ a. Teˇ g'aˇ le, nyi ma hk'aw bon lawˬ daꞈ mehˍ. Chi kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, venˇ paˍ paˇ lo k'oˆ e yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Facebook hk'aw tawˇ yaw daꞈ mehˍ. Neˇ hk'awꞈ hoꞈ paˍ paˇ, neˇ hk'awꞈ bon paˇ hk'awꞈ te le. Neˇ hk'awꞈ hoꞈ paˍ hawˉ bon paˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpuiˇ daꞈ tuˬ, shaˍ laꞈ caˍ piˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le, nyi ma hk'aw bon lawˬ daꞈ mehˍ. Chi kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh, paˍ piˇ pawˆ paˍ k'oˆ e yoˬ mehˍ. Bye bye. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui โทรศัพท์ hk'aw tawˇ yaw daꞈ mehˍ. Chi maˍ ve lo, nawˬ hui laꞈ hpawˇ cawˇ k'o, a ca leh bon yehˬ lo, TNCC lo ca guiˬ laꞈ mehˍ. Venˇ paˍ paˇ lo, nawˬ hui laꞈ hpawˇ cawˇ k'o, สันติสุข hk'aˬ lo nawˬ hui ca guiˬ laꞈ mehˍ. Teˇ maˬ leh shiˍ caˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ shuˍ k'a k'a gaˇ shuˉ taˇ liꞈ kawˆ keu a paˍ k'a laˇ-oˬ ve k'oˆ leh, shuˍ le.